Бириэмэтэ күнүс 2 час, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу чааска Саха көрдөрөр иһитиннэрэр национальнай компания күөх экраныгар быһа эфиргэ холбонор. Онон истээччилэрбит итиэннэ көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар сааскы үтүө күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Итиэннэ Саха сиригэр бэйэтин кэрэ айылҕатынан, промышленность сайдыытынан, таба иитиитинэн биллибит Томпо улууһун бука бары дьонугар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу күннэргэ биһиги радиобыт айар бөлөҕө Томпо улууһугар үлэлиир. Бэҕэһээ бүгүн аһаҕас эфиргэ үтүө холбонуулары биһиги биир идэлээхтэрбит бу Кириэс Халдьаайыттан, бүгүн Саһылтан үгүс элбэх көрсүһүүлэри сарсыардаттан улуус баһылыгын кытта аһаҕас эфири саҕалаан киэһэ хойукка диэри Томпоҕо үлэлиэхтэрэ. Биллэрин курдук, 135 тыһыынча квадратный метр иэннээх сиргэ чахчы даҕаны сис тыалардаах, түҥ хайалардаах, киэҥ нэлэмэн туундаралаах, бу барыта Сахабыт сирин кэрэ айылҕалаах сирэ Томпо улууһа. Сири-дойдуну киһи ааттатар, онон Томпо улууһуттан биһиги киэн туттар бэргэн ытааччыбыт Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков, үлэ геройа Этэргэ дылы, Саха сирин оччотооҕу Сэбиэскэй Союзка ааттаппыт Василий Михайлович Кладкин курдук үтүө дьоннордоох Томпо улууһа. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар Томпо улууһуттан төрүттээх Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтар ыалдьыттыыллар. Дорооболоруҥ. Дорооболоруҥ. Бастатан туран, бүгүн биһиги студиябытыгар бу этэн аһарбыппыт курдук Сэбиэскэй Союз геройа, биллиилээх снайпер Федор Матвеевич Охлопков орто уола Роман Федорович Охлопковы дохсун тыстыһанан көрсөбүт. Эн үөрэҕирии туйгуна буолаҕын, итиэннэ үлэ бэтэрээнэҕин. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу биллиилээх дьоруой уолун кытта кэпсэтэрбититтэн олус диэн долгуйабыт, үөрэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саһыл нэһилиэгиттэн төрүттээх урбаанньыт, итиэннэ оттон куруук үөрэммит оскуолатыгар, Саһыл нэһилиэгэр көмөлөһөр Анастасия Захаровна Отованы ыҥырдыбыт. Здорово, Анастасия. Здороволорун. Оннуттан Мэҥэ Алдан диэн ырыаҕа киирбит Мэҥэ Алдан үтүөкэннээх сирин туһунан, биллиилээх дьонун туһунан бүгүн биһиэхэ Наталья Николаевна Ефимова кэпсиэҕэ. Здорово. Үтүөкэннэн. Бүгүн дьэ долгуйан, үөрэн кэллэххит буолуо студияҕа. Оннук буолла дии. Онну. Сырдаттан дойдугут туһунан сонуннары аһаҕас эфире радиоҕа иһиттэххит буолуо бука. Барытын истэн телевизоры көрө олоробут. Дьэ олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй улахан биһиги Томпо улууһун олохтоохторун аатыттан куоракка бар томполор бары махталбытын тиэрдэбит. Бу НБК уонна Тэтим радио наһаа үчүгэйдик республиканы барытын кэрийэннэр оннук улуустарынан көсүһүөрү оҥороллор. Бу күннэргэ биһиэхэ Томпоҕо сылдьаллар. Сөпкө этэҕин, Роман Федорович. Ото дьэ Томпону Томпо дэппит Саха сирин ааттаппыт уонна уопсайынан даҕаны оччотооҕу сойууска бу снайпердар оскуолалары бэргэн ытааччылар бааллар эбит диэн дьоһун ааты бу итинник үтүөкэннээх өйдөбүлү үйэтиппит эн аҕаҥ буоллаҕа дии. Бэргэн биһиги тааччыбыт. Дьэ, аҕаҥ туһунан кини аатын үйэтитиигэ эһиги оҕолор даҕаны, томполор даҕаны улахан үлэни ыытаҕыт. Бу соторутааҕыта истэн турабын эмиэ күрэхтэһии буолаары турар эбит дии. Ити ханна буоларый дьэ аҕаҥ туһунан үйэтитии үлэтигэр киирэххэ. Дьэ ону сиһилии кэпсээтэххэ маннык. Сахалар диэн, саха омук диэн. Биһи спортивнай күрэхтэһиибитигэр саха көрүҥэ мас тардыһыыта баар. Ол мас тардыһыыта Россияны ааһан аан дойду уровеньгар таҕыста. Ол тахсыбытыгар биһи бэйэбит Сахабыт сирэ наһаа элбэх үлэни ыыппыта. Онтон Россия иһинээҕи Россия уопсай күрэхтэһиитэ мас тардыһыыга Тверь куоракка үксүн ыытыллар. Ол ыытыллар буолбутуттан ыла мас тардыыта көрүҥэ Россия уровеньгар таххан уже былааҥҥа киирэн спортивнай күрэхтэһии көрүҥүнэн киирбитигэр биһи аҕабыт аатын биэрбиттэрэ. Тоҕо диэтэххитинэ бу саха көрүҥэ уонна саха чулуу киһитин аата иҥиэхтээх диэн. Хаһан ыытылларый? Бу былааны бу тохсус, онус, он биирис ыйга, күннэргэ буолар, быйга. Бу муус устарга. Тверь куоракка буолар. Олус үчүгэй. Инньэ гынан дьэ биллиилээх снайпер. Бу Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков аатынан мас рестлинга бу күннэргэ Тверь куоракка улахан дьоһун күрэхтэһи буолаара турар. Бу Томпо улууһун өссө биир киэн туттуута. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Анастасия Захаровна эн бу бэйэҥ нэһилиэгин саһыл туһунан кэпсии кэллин. Кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха баһаалыста. Кэскил диэнинэн биһиги билэбит дии. Аха. Икки ааттаах нэһилиэкпит саһыл диэн. Аха. Онтон аат дэриэбинэбит аата Кэскил диэн. Аха. Тоҕо саһыл диэбит буоллахха, Томпо үрэҕэ Алдан өрүһүгэр кэлэн түһүүтүгэр кэлэн олорбут Бытык Саһыл диэн оҕонньор саһан олорбут. Ол кини аатынан ааттаммыт диэннэр. Тоҕо диэн кини кырдьык бытыга кугас өҥнөөх эбит. Аха, ону сорохтор звероферма баар дииллэр. Аха, оказывается, ол оҕонньор аатын сүкпүт. Дьэ билигин биһиги бу экраҥҥа көрөбүт хайдахтаах курдук үтүөкэн айылҕаный. Бу дьэ кэскил, саһыл, эһиги арааһа бу хатыҥынаан итиэннэ оттон этэргэ дылы киил мастаах киил маһынан эмиэ билэҕит. Аха, тиит мастара. Тиит мастара. Аха. Та онно айылҕабыт олох олус кэрэ, сир аһа барыта үүнэр. Балык бөҕө балыктыыбыт, ньымаргы үрөхпүт Алдан өрүскэ кэлэн түһэр. Наһаа кэрэ айылҕалаах дойдубут. Олус үчүгэй дьэ итинник үтүөкэн дойдуга бу социалистическай үлэ геройа Василий Михайлович Кладкин Томпо хопкуска буоллаҕа дии. Үлэлээбитэ, биир бастыҥнар кэккэлэригэр киллэрбитэ. Инньэ гынан дьэ бу сопхуос сайдыытыгар, таба тыыннаах ахсаан элбээһинигэр, дьон-сэргэ олохсуйуутугар уонна итиннэ оттон Тополинай даҕаны бөһүөлэк быһыытынан баар буолуутугар Советскай Союз оччолорго социалистическай үлэ геройа Василий Михайлович Кладкин оруола үрдээх улахан. Бу күннэргэ Итиннэ дьэ дойдутугар кини аатын ааттаан үбүлүөйдээх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Оттон биһиги радиобыт Кыһыл көмүс фондатыттан билигин Василий Михайлович Кладкин кэпсээн хаҥаран ааспытын истэн болҕойуоҕуҥ. Биһиги дойдубутугар бары нациялар иллээхтик-эйэлээхтик олорууларын хааччыйыахтаахпыт. Мурманскайтан Магадан Чукоткатыгар тиийэ олорон, олоро сүүрбэ алтан бүгүн олох тэннэбилэ суох балаһыанньаҕа олороллор. Ол курдук, Сорох сирдэргэ бэйэлэрин традиционнай хаһаайыстыбаларын таба иитиитин, түүлээх бултааһынын курдук отрасльларын улаханнык аччаттылар. Ол аччатаннар билигин үлэ суох буолуута таҕыста. Ити бүтүн государственнай боппуруос буолан таҕыста. Хайдах гынан бу кыра ахсааннаах народностар бу олохторун-дьаһахтарын тупсарыы, кинилэргэ үлэни-хамнаһы биэрии боппуруоһа турда. Бу норуот тыла сүтэн эрэр. Эбэҥкилэр 11 бырыһыаннара, эбээттэр 48 бырыһыаннара эрэ бэйэлэрин тылларынан саҥараллар. Бу норуоттар социальнай-экономическай сайдыыларын общегосударственнай программаларын оҥорон олоххо киллэриини туруоруохха наада. Дьэ, истибикки курдук оччолорго ити этэн аһарбыта хайдахтаах курдук бу билиҥҥи кэмҥэ болҕомто киинигэр турарый буолбат дуо? Дьэ, билигин бу Иван Погодаев курдук билигин кини оҕолоро өссө утумнаан эмиэ таба иитинэн дьарыктаналлар. Билигин дьэ Томпо улууһа бу табатын иитиитин эмиэ дьэ дьэрди. Оттон эһиэхэ ылан көрдөххө Мэҥэ Алдаҥҥа Наталья Николаевна туох уратылааҕый? Эн төрөөбүт нэһилиэгиҥ историятын, дьонун-сэргэтин туһунан кэпсиэххэ. Оттон үтүө күнүнэн өссө төгүл Саха сирин олохтоохторо, биһи улууспут дьоно-сэргэтэ. Биһи Мэҥэ Алдаммыт онтон уруккута үһүс Байаҕантай диэн этэ. Сөп. Ити Байаҕантай аҕа ууһа хас түөрт улууһу хабан олорбута да. Тааттаннан иҥин силбэһэн Да, барар этэ Таатта буоллаҕа дии. нэһилиэктэрэ киирбиттэрэ ити Баайаҕа иҥин да. Аха, Уус Алдан Тандата, Өймөкөөн, уонна Томпоттон ити Кириэс Халдьаайыга, биһи урут Кириэс Халдьаайыга сыстан олордохпут дии. Онтон ити биһи дьоммут туруорсаннар, 1909 сыллаахха Иван Крафт уурааҕынан Мэҥэлдэн туспа бэйэтэ барар нэһилиэк быһыытынан. Дьэ онтон ыла эмиэ бэйэтэ былыргы уже нэһилиэк буолар буолаа историялаах, бэйэтэ үтүө үлэһит дьоннордоох нэһилиэк буолан олорор. Билигин баһылыгынан эмиэ эдэр эрчимнээх бэйэбит олохтоох оҕолбут Степан Александрович Кривошапкин бу былырыын күһүн талыллан үлэлии сылдьар. Аха, уонна улаҕана онтон ити Байаҕантай чааһынан этэн аастахха улаҕана быйыл сайын. Биһи нэһилиэктэр ыһыах ыытыллар. Улахан ол бу түөрт улуус барыта мустан, дьоно-сэргэтэ, ыччата мустаннар ыһыахтахтаахпыт. Байаҕан тайдар ыһыахтара. От ыйын үһүс, бэһис күннэригэр. Историяны сөргүтэн, этэргэ дылы силиһи мутугу билэргэ буоллаҕа диэн. Ити бастаан Таатта баайаҕалара саҕалаабыттара, онтон ити Светлана Павловичка Куртандаҕа буолан, Үмкэҥҥэ буолан, бу билигин аны биһи уочараппытта, Мэҥэлдаҥҥа ыытыллар. Онно ити кэккэ үлэлэр уже бэлэмнэнии үлэлэрэ бардылар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Мэҥэлдаҥҥа мустаннар культура били программатын иҥин бартын хайаабыттар этэ. Чулкайдастылар. Оттон герой оҕолоро дьэ ити курдук уруу аймах силис мутук тардан ыһыах ыһар курдук дуу, аймаҕынан көрсөн, герой аатын ааттаан ити курдук улахан тэрээһиннэртэн өссө туга диэн этэй баһаалыста? Оттон биһи оннук ыһыах диэн иһин аймах тарбытар ыытааччыбыт суохунаман хайын аайы дойдубутугар киирдэхпитинэ бары онно кэлбит оҕолор уон оҕоттон билигин алтата бар онтон буллана сиэннэрбит уон аҕыс сиэн уонна аны билигин уже хос сиэннэр кэлэн эрэллэр. Ол иһин бэйэбит ити бырааппыт Александр Петрович тэрииһинэн аймаҕынан бары көрсөммүт дьэ үөрэ-көтө кэпсэтэн аһаан үөрэн оонньоон аһарааччыбыт оннук. Үчүгэй дии аҕам Хайын айы. Ити сэриигэ барарыгар икки оҕолоох сэрииттэн кэлэн баран аҕыс оҕону төрөппүт. Дьэ бу тугу туоһулууруй? Бу олоххо тардыһыы, эйэлээх олоҕу уһансыы үтүө холобура диэххэ сөп буоллаҕа дии. Оннук буоллаачы. Оттон биһи оҕо сэриигэ барыан инниттэн активнай этэ. Ол курдук холкуотунай тутууга бастакы артыаллары арыйыыга, көмүстээх Алдаҥҥа баран үлэлээһинэ, хомсомуолга кыттыыта, Ворошиловский стрелок буолуута, сэрии кэнниттэн кэлэн баран эмиэ наһаа активнайдык Тааттанан, Томпонон барытын үлэлээбитэ. Уонна депутат Верховного Совета СССР четвертого созыва ити төрдөн оттоһулааха буолбута. Кини тастын балта Охлопко Александра Петровна төрдөн бэһис ыҥырыылаах сессия Верховный депутата буолбута. Биир аймахтан икки депутат, биир аймахтан үс герой. Биир дьолбутугар аҕабыт тыыннаах гынан биһиги сэрии кэнниттэн аҕыс оҕо төрөөбүппүт. Ити. Сэттэ уол, үс кыыс. Дьэ, ити курдук бу биһиги биллиилээх снайпербыт, бэргэн ытааччыбыт Федор Матвеевич Охлопков уон оҕолоох дьоруой дьиэ кэргэн аҕата. Оттон кини олоҕун аргыһа Анна Николаевна Охлопкова герой ийэ быһыытынан оччолорго өссө Брежнев аҕаттан кыһыл көмүс мэтээлинэн бэлиэтэммит чахчы дьоруой ийэ буолар. Бу курдук дьоруойдар дьиэ кэргэттэрин биир представителэ Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытын саамай биир тумус туттар киһитэ үөрэҕирии туйгуна дьоруой уола бүгүн биһиэхэ Роман Федорович Охлопков салгыы реклама кэнниттэн кэпсиэҕэ. Бииргэ буолуҥ биһигинниин. Санатабыт бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр Томпо улууһуттан төрүттээх Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтарын ыран олоробут. Оттон сири дойдуну киһи ааттатар, историяны киһи оҥорор. Онон араас сылларга үлэлээн-хамсаан Томпо улууһун ааттаппыт дьону бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр эмиэ ахтан-санаан ылабыт. Ол курдук социалистическай үлэ геройа Василий Михайлович Кладкин геройбутун биһиги ахтан аастыбыт. Өссө эфир устата эмиэ кэпсэтиэхпит. Бу Федор Матвеевич Охлопков, биллиилээх суруйааччы, суруналыыс Анастасия Савична Сыромятникова. Аны биһиги киэн туттар народнай артыыспыт Ефим Николаевич Степанов уонна оттон биллиилээх табаһыппыт Иван Пагадаев, салайааччы Егор Дмитриевич Кычкин эмиэ биһиги киэн туттар киһибит. Бу курдук дьэ аһаҕас эфир устата кинилэр олохторун уонна оттон нэһилиэктэрин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Отто дьэ бу түһүмэххэ ылан көрдөххө Роман Федорович эһиги бу дьоруой аҕаҕыт аатын үйэтитиигэ оттон оҕолоро кинигэ суруйан, кини аатын үйэтитэн үлэлии сылдьар буолуохтааххыт. Мин ордук тоҕолоо этиэхпин сөп убайым Николай Федорович аҕабыт туһунан төрүччүтүн хуруйан таһааран оҥорон кинигэ оҥорбута. Ону таһынан бу хас да кинигэни кэнники эмиэ таһааттарда. Бүтэһик кинигэтин кини Кустуровы кытта кыттыһаннар улахан үчүгэй кинигэ оҥорбуттары билиэннэй. Онтон буланам быраатым Илья Федорович бэйэтэ Хотой үрдүккэ көтөр диэн кинигэни эмиэ Кустуровтыын сөбүлэһэн кыттыһан оҥорбуттара. Ол аата биһи герой оҕолоро аҕабыт аата ааттанарын туһугар, кини аатын нуллубатын туһугар кэнники кэскилгэ хаалларбыт үлэлэрэ элбэх. Онтон биһи атын уолаттар, кыргыттар даҕаны ханнык да мероприятие буоллун, урукку быстар этибит. Герой оҕото диэн ыҥырар. Онно тиийдэхпинэ аан бастаан кылааска көрсүүгэ онно онно манна тиийдэхпинэ аан бастакы көрдөһүүм. Эһи миигин герой курдук көрүмэҥ диэн. Мин эһи курдук биир киһи норуокка бииргэ улааппыт, бииргэ үөскээбит дьон. Олус сэниэбиккин Ол иһин была биһи ыалбыт сорукпут диэн бу кини оҕолор, кини сиэннэрэ, кини хос сиэннэрэ. Аҕабыт аата үйэ тухары хааллын диэн онно кыра даҕаны маннык случай түбэстээн аҕам туһунан кэпсиир. Үөрэ-көтө баран барытын кэпсээдин. Кырдьык эн аҕаҥ бу дьоруой буолуутугар Судаарственнай бириэмийэ суруналыыстыкаҕа лауреата Дмитрий Васильевич Кустуров олус улахан оруоллаах. Кини өссө кэпсээн турар ээ бу биһиги дьоруойбут Охлопков наһаа сэмэй киһи диэн. Оннооҕор оччолорго сэрии кэмигэр «Известия» журналтан кэриспэдьиэн кэнэн бу хас киһини өлөрбүтүн туоһуласпытыгар аҕаҥ этэр буоллаҕа дии. Биир бүгүн холобура биир диэн. Онуоха командующая икки диир. Ону иккиһим миэнэ табыллан баран араанньы буолбута, мин араанньы буолбуттара аахпаппын диэн олус чиэһинэйдик, сэмэйдик эппиэттээбитин туһунан итинник холобур баар. Уонна ити сэбиэскэй кэмҥэ Америкаҕа тахсыбыт кинигэҕэ тыһыынча күһүс тыһыынча күһүс герой ортотугар 60 геройдары киллэрбиттэригэр аҕаҥ мэтириэтэ үтүө мөссүөн эмиэ баар эбит. Ити Алексей Моресьевы кытта, Иван Кожедубы кытта, Маршал Жуковтааҕы кытта. Генри Сакайда кинигэтэ маннык аҕа дойду эрити хаамый чулуу буойуннар диэн. Ол буойуну булан командующай холобур Жуковтааҕар да разведчиктартан Рихардзорге ити партизаннартан оҕолор иҥиннэр кытта киирэллэр снайпердартан танкистартан летчиктартан инник тустуунан онно биһиэҕэ киирэр кини сыалай биэс туолта ду хаартыската киирбит диэн ити эмиэ олох ураты көстүү уонна кинигэтин таһыгар обложкутар биһиэҕэ хаартыската ити Ааһа, ити оптическай бір сыаллаах улахан ити снайпер винтовкатын туппутунан сытар хаартыскатан инньэ гынан дьэ сахалар бу биһи билини кырааҥҥа көрөбүт сахалар бэргэн ытааччылар диэн өйдөбүлү хаалларбыт биир бастыҥмыт биһиги дьоруойбут Федор Хлопков буолар. Биһиэхэ ыйытыы киирэр истэбит. Дорообо. Алло, здраволорун. Үтүө күнэн. Здорово. Здорово. Маас көрөбүн. Төрдүн бес сылынан түгел Баһылай Михайлович Кладкин халайар сопхуоһугар үлэлии иһиллибитим. Альбина Афанасьевна сүүһэ тэҕинэ Иван Немотов Петр Егорович Погодаев диэн. Ленин орденнаах табаһыт Миша Погодаев диэн уолун кытта билсэбин. Погодаевы кытта. Мин боланам боппуруоһум маннык. Дьэрэ. Биһи 45 сыланара түгэр саха хоһуун уолаттар мустаммыт Томпо холкуоска баран табаҕа үлэлии иһиллибиппит тутууга. Онно Уус Нубучу диэн сиргэ ким Турантаев оҕонньор иһэ сиригэр туох таба таба уотар площадканы туппуппут. Аан бастакы Саха сиригэр аан бастакы таба уотар площадканы. Оннуттан кыра ампаар дьиэ туппуппут уонна охсуу ампаар көрбүкөрүм ыскылаасы туппуппут уонна 11 кылыылаах хааччах оҥорбуппут. Ол уус муусубутугар онну ол биһи оҥорбут туохпут хараалларбыт ол дьиэлэрбит тураллара дуу ону иитиэхпин баҕарабын. Уус Муусу диэн дойду этэ. Оны биһи билбэт буолабыт аҕуон сыллардаах, хеттон сыллардаах буолар да. Төрдүн бес сылан ырааттыыр. Бу кыргыттар хайдаабыт. Тополинаттан бүгүн манна биэхэ уохтар бу Мэҥэ Алдан Кириэс Хайдьаайы уонна биһи хааспытын көрөҕүн бары орто аата дьоммут ол аҕана иһи ити хааччахтары табаларга үлэлиир кэмҥитигэр наһаа улаханнык сайдыылаах сопхуос этэ Тополинайга Томпо совхоз Кладкин баар эрдэҕинэ аһары улахан сайдыылаах табаһыттарга республика бастакы сылдьар этэ атын омук сирдэриттэн кэлэн кыттыһаллар үөрэтэллэр этэ. Финляндия курдук ити таба тутуулары иитэр сириттэн кэлэн үлэлииллэр оҕолор билбэт булаахпыт. Онно Онно кире сылдьа олордох. Скандинавия дойдуларыттан бу табалаах дойдуттан кэлэн кини опытын көрөллөр этэ уоннаттан икки төгүл ити кладкин үлэлиир кэмигэр таба тыыннаах ахсаана элбээбитэ диэн этин туттарыыта элбээбитэ диэн дьоттон ылан көрдөххө эһиэхэ бу билигин дьэ саһылы. кэпсиир эбит буоллахха. Оччолорго олох-дьаһах оҕо һааскыт хайдах этэй, билигин дьэ төһө сайынна? О, биһиги тон пионер, октябренок, комсомол оҕолоро буолабыт. Бары. Аха. Сайыҥҥы лааҕырдарбыт, кирпиччэктээһинэ, ону туттарыы, от оттооһун туттарыы, дояркалары солбуйуу, эмиэ үүт туттарыы. Субботниктар Да, уонна туох күрүө тутуута аха улахан олох километринэн оҕолор барыта аха уонна оттон бэйэбит дойдубутугар балыктаан аха так уонна оттон Самое главное оттон айылҕаны кытта тэҥҥэ алтыһан алтыһан сөтүөлээн аха аны күһүн аайы хортуоска хостооһуна Уонна дьэ костер тула олорон хортуоскуй үтэ ырыаллааһына. Онну кэмнэр ааспыттара дии. Оттон Наталья Николаевна эһиэхэҕэ бу Мэҥэ Алдаҥҥа төһө тэйиччи турар иһий бу Мэҥэ Алдан? Уонна оттон этэргэ дылы бэйэтэ биллиилээх дьонунан эмиэ эһиги киэн туттаҕыт. Биһи ата Мэҥэ Алдаммыт мантан холобур Дьокуускайтан барыыга бастакы дэриэбинэ буолар сөп. Тааттаттан олох чугас сытар Уолбаттан. Аха, уруккута били Таатта эһэрин би ити эптим маҕан эптим курдук биир улуустар этэ буоллаҕа дии. Аха. Мэҥэ Алдан оттон биллэн турар, билигин урут уруккуттан даҕаны холобур биһимиэ оҕо хаспытын ахтан санаан астахпытына биһимиэ били хайаан даҕаны оҕуруокка үлэлиибит. Саас буоллара пикировка, аха, оскуола оҕото, учууталлара бары дэриэбинэнэн тахсаммыт онно хаппыыстар саадатын олордор этибит да. Күһүн буоллара хайаан даҕаны биһиги үөрэхпит первый сентябрьтан бараммыт, хайаан даҕаны бааһынаҕа барабыт. Октябрь ыйга дылы бастаан хортуоска, моркуоп хостуубут, онтон хаппыыстаҕа көһөбүт. Билигин дьэ суол ис итиннэ тыргыллан Итинэн оннуттан федеральный суол ааһар дии. Үчүгэй буоллаҕа дии билигин. Үчүгэй. Билэн турар, ити наһаа элбэҕи, били суол баар сиригэр сайдыы баар диэбит курдук да. Ол иһин былаана биһи ити оскуолабыт агрооскуола. Онно саҥа үчүгэй баар оскуола тутуллан турар. Ол оскуола холобур аттынааҕы били сытар улуустары, нэһилиэктэри оҕуруот аһынан хааччыйар. Аха. Тугунан били тыа хаһаайыстыбатынан күүскэ дьарыктанар оҕуруотунан. Ол иһин дьэ итинник туруу үлэһиттэрдээх буолан оттон Томпо улууһа Хойууска аатырдаҕа оччолорго уонна оттон ити Нежданинскайдааҕы сир байдаах Хиргит буоллун, аны Дьабарыкы хайаҕыт, таас чоҕу билигин Саха сирин уонус оройуонун хааччыйан олороҕут ээ. Ону санаан көрүөххэ. Томпо оройуона уруккуттан билиҥҥитэ улууһа бэйэтин хайысхаларын үлэтин көрүҥүнэн таба да иититэ көмүс алмаас туох горнай урудаалар туохтар бартын работка тыа хаһаайыстыбата туох бары барыта бар ол иһин былана республика мини республика онно үлэлээбит дьоннор халайааччылар наһаа улахан опыт ыланнар кэнники үрдүк үлэҕэ таххыбыт. Урукку өттүгэр бу Саха эрэ Магадан облаһын кэнниттэн Хойууска иккис миэстэҕэ сылдьыбыт эбит буоллаҕына, билигин бу Томпо улууһа ити көмүһү хостооһун баайынан, саппааһынан төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Ону ханыахха. Билигин дьэ биһиги араадьыйабыт Кыһыл көмүс фондатыттан истэн ааһыахха Роман Федорович эн аҕаҥ эппитин ити кини араһа 68 сылларга этэн ааспытын бүгүн биһиги Кыһыл көмүс фондаттан истэн ааһыахха олоххо дьулуурдаах, үлэҕэ баҕалаах, үтүөкэннээх киһи санаатын баһаалыста. Мин манна өссө уһуннук олорон, өссө эбэн сылдьар тэтиммин өссө арыйда күүһүрдэн биэрэн бары оҕолору үөрэтиигэ, эҥиниигэ, онно-манна сылдьыыга барыыга, кэлиигэ, дьүүллэһиигэ олох оҥоһуутун иһин дьабаа кыахпынан хачыгыраһа сатыам. Төрүөрүт дойдум баһыыба, баһыыба, баһыыба. Өссө ордук эһин миэтиэн кэкэлэһэ, үлэлиэм, хамсыам, хасса оһох сылдьыам. Дьэ бу курдук Сэбиэскэй Союз геройа аҕаҥ итинник эппит тыллара ити тиһэх тыллара биһиги араадьабыт көмүс фондатар киирэн хаалбыттар. Сэрии кэнниттэн дьэ барахсан эмиэ үлэ үөһүгэр түстэҕэ дии. Оннук. Түүлээҕи туттарыыга эҥин диэн. Барытыгар сылдьар, булчутунан да сылдьар. Онтон кэнники герой буолбутун кэннэ хах эһэрин барытын кэрийэр. Улуустарга барыларыгар сылдьар. Улуус тугунан барытынан кэрийэр. Ол көрсүһүүлэргэ диэн Ол көрсүһүүлэргэ барыта. Туох бадьа күсүгэ тэрилтэлэргэ барыларыгар сылдьан хайаан. Онтон дьэ ийэҥ кинини көрөн истэн барытын олоҕун оҥорон, бу уон оҕону атахха туруоруохха диэтэххэ бэтэрэннэн буотах. Ийэм хас сааһыгар олорбутай? 65 сааһыгар. Ээ, эдэригэр барахтаабыт. Алтонугар. Ити сэриигэ эмиэ ааҕыллыбыт ранение 12 эрэ. Оны туох бар көрүҥ осколочнай будьанан ранение быһаҕынан ыстыгынан барыта бар. Оны биир аймах киһитэ сиимэн ахтыытыгар хоруйар. Алтан өрүс биэрэгэр хөтү оттуу сылдьаннар хөтүтү хууна кирэллэр. Онно биһиэҕэбит сүүрэн биэрэккэ сүүрэн кирэр мунньахтанаман өтүдү киирбитин кэннэ ол быраат хос тас тастыҥ быраата Сиимэн Корома ытаабыт этэ. Ону бэйэтэ аҕабыт кэпсииринэн биэс салаан барыта бүтүн ох барыта бааһырыы. Ити курдук дьэ улахан 12 эчийиини ылан ол эрэн биһиги эйэлээх олохпут туругурарын туһугар бэргэн ытааччыннан биллибит. Итиэннэ түс үстэн тахха өстөөҕү кыдыйбыт биллиилээх биһиги снайпербыт Федор Хлопков биһиги историябытыгар өйбүтүгэр-санаабытыгар өрүү тыыннаах. Билигин биһиги кылгас биллэриилэргэ тохтуубут, ол кэнниттэн Саһыл нэһилиэгин Кириэс Халдьаайы итиэннэ Мэҥэ Алдан туһунан салгыы кэпсиэхпит биһигини сэргээн, истэн, көрөн олоруҥ. Леонид Попов Томпол уһуттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтар бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Улуус социально-экономическай олоҕун сайдыытыгар төһүү күүс буолбут үтүөкэннээх дьоннорун кинилэр ахтыыларыттан билиэхпит, истиэхпит. Биһиэхэ билигин ыйытыы киирэр, баһаалыста истиэххэйиҥ. Дорообо истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Быстан халлыы быһылаах 32 00 66 32 11 66 баһаалыста эрийэн кэлэргин. Час барбыт. А баргын да дорообо истэбит. Үтүө күнүнэн саҥар эрэ. А Студия истэ. Дорооболорун. Дорообо. Мин бу ханнык передача бардым? Аһаҕас эфиргэ томполор тустарынан. Аха. Мин бу тэтимҥэ таккааргым НБК-ҕа. Онно таҕыстыҥ, баһаалыста истэбит. Габыша Василий Васильевич саҥаран ис, истэбит. Дорооболорун. Дорообо. Мин бу туох Саҥаран ис, баһаалыста истэбит. Билигин мин бу Советский Союз геройа Федор Охлопков туһунан хопкуос туһунан хуруйа сылдьабын. Ээ, молодец. Тугун хопкуос историята диэн. Ол онно бу оҕолор кэлэ олорор оҕолор бары ораулаахтар, ити бары үлэлээбит хамнаабыт материал хомуйан биэрбит дьоннор. Эптэ. Онон мин билигин бу этиэм этэ. Биһиги ол герой Охлопков совхоз урукку Октябрьскай өрөбүлүсү уордьаннаах паркомун секретаря Бурцев Прокопий Куприянович өҥөтүнэн кини бэйэн дьоҥҥун, бэйэн дойдугун уонна бэйэн олоххун билиэхтээххин диэн кинигэтигэр уонна кини тугар олоҕуран, кини история, холкуос историятын хуруйбутугар олоҕуран бу кинигэ таһаара олоробун. Бу кинигэ буквально хайын ыһыахха таккыахтаах бэсин уол күнүгэр. Үчүгэй. Онно бу оҕолор бу билим мэҥэттэн уонна ити Роман Петрович мэҥэ кыргыттара кэлэн мэҥэ саһыл кыргыттара кытта олороллор бэйэлэрин историяларын билиэхтээхтэр диэн саныыбын билэллэр даҕаны көмөлөрө улаххан онон бу эфиринэн туһанан мин Мэҥэ Алдан уонна саһыл саһыл олохтоохторугар Кинилэр мин бу кинигэни таһаарыыбар бу эфиринэн туһанаммын махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Баһыыба эйиэхэ махтанабыт. Баһыыба Василий Васильевич Габышевпын диэтэ дии эйиэхэ махтанабыт. Улахан махтал. Биир да туох. Сөп. Өссө холбонобут, баһаалыста истэбит. Саҥар эрэ дорообо истэбит эйигин. Үтүө күн. Үтүө күн. Анна Михайловна диэн эрэбин. Истэбит. Ити Охлопков биһи кэпсээн кэпсиэм билигин кыратык. Истэбит. Девятый майга төрөөбүттэр диэн группалаахпыт. Находкина поэтесса. Полина. А, Полина Находкина. А, кини группата. Кыайыы кыыһа. Кыайыы кыыһа, биһи бары кыайыы оҕолорбут. Бары төрөөбүппүт онно ти Охлопков Федор Охлопков кыра кыыһа. Ульяна. Уля, Уля. А, Ульяна дьэ. Эмиэ группаҕа бааллар. Кыайыы күнүгэр төрөөбүттү. Кыайыы күнүгэр төрөөбүт бары. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй дии. Дьонон герой сиэнин кытта биир бөлөххө баар Оннун ити эбиккин. көрө олоробун, онно ти убайын оччону көрөр буллаам дии билигин. Аха, мин убай буолабын. Кини хаамай Охолокоптор аймахтыгы кыра кыыспыт. Э, кыра кыыстара дьэ Ульяна. Үс кыыстан кыралара. Э, сөп. Э, сөп, сөп. Уон оҕоттон үс кыыс этте уол этэ була. Биир группа бар. Быт кыайыы оҕолоро диэн Молодецтар, молодецтар. Находкина Полина Пантелеймоновна группата. Сөп. Эйиэхэ бэҕэр эмиэ биһи махтанабыт. Махтал эйиэхэ. Куруук кыайыылаах буолуҥ. Өссө бар да? Сөп. Өссө эрийэн кэлэргитин кэтэһэбит. Билигин дьэ бу биллиилээх дьон туһунан кэпсиир эбит буоллахха, бэйэҕит нэһилиэктэргитигэр кыргыттар эһигини ити кинигэ үлэлэһиитигэр көмөлөстүлэр диэтилэр, дьэ баһаалыста. Так, бу биһиэхэ саһыл нэһилиэкпититтэн киэн туттар билигин улахан күрэхтэһиилэргэ мас тардыһыытыгар аан дойду чемпиона буолла Сергей Фролкин. Бу саһылтан төрүттээх уол. Онно мин бу кыратык ити семья туһунан кэпсиир буоллахпына, бииргэ төрөөбүт быраата Игорь эмиэ спортсмен. Аха. Онтон бииргэ төрөөбүт балта Фролкина Снежана мисс Якутия кыттыбыта, вторая вице-мисс буолбута. Аха. Уонна оттон ити улахан убайдара аха, Петя Ворогушин, Дорҕоон Тохсун диэн аха, Клиптаах. Клиптаах. Ити Клипта, видеоклиптаах. Ити дорҕоон дохсуҥҥа көстөр айылҕа ити эһиги дойдугут көстөр. Ити Томполууһа. Аха. Уонна ти Хатын чарыгындаах Мегалдан. Өймөкөөн дики барар эти хайалар. Хайалар Өймөкөөн дики барар. Онно устубуттар. Улахан талааннаах оҕо ити билигин Мэҥэ Хаҥалас колледжер уонна бэйэтэ программалаах оҕолорго эдэр эдэр оҕолору туохха уол оҕону иитиигэ барҕа диэн программа оҥорон. Ити Габышев Василий Васильевич эппитэ Герой Околоккоп аатынан сопхуос, республика Россия биллибит сопхуос, Кыйылаах Кыһыл Знамялаах сопхуос. Ол юбилей алтуон сыла болар. Онно кинигэ таарайдаллар. Ол кинигэ основата Мин кэргэним аҕата Прокопий Куприянович Бурцев диэн паркомунан өр сыл үлэлээн холкуос историятын суруйан хаалларбыт кинигэтин онон туһананнар уонна бу нэһилиэнньэ барыта кыттыһан Габышев Василий Васильевич курдук энтузиаст дьоннор баар буоланнар бу холкуос туһунан кинигэ таххан эрэр. Ол онно буоллаҕына бу саһыллар мэҥэлэр тоҕо хайҕаата дии, баһыбалаата дии. Дьонно үлэлээбит холкуос саҕана Холкуос эрдэҕинэ Крест Хайдьаайы отделение туһунан, Мэҥэ Алдан отделение туһунан, Саһыл отделение туһунан бу барыта биир сопхуос. Бу күннэргэ ити мин Чурапчыга таххаһырыттым. Онно ити оччотооҕу хойууска аатырбыт Эрилик Эристин аатынан сопхуос дириэктэрэ Семен Иванович Сергеев 85 сааһа буолла. Дьонно кэлбиттэр. Чурапчы улууһун сопхуостарын дириэктэрдэрэ. Билин дьэ аҕы уончалаах уһаннартан таххыбыт итиэн этэрин курдук. Урукку хопкуостары дьэ ааттарын сөргүтэн үйэтитэн кинигэҕэ киллэриини саҕалыахха диэн үчүгэй этии киирдэ. Өссө холбонобут? Ыйыталлар дуо истэбит? Дорообо! Дорообо! Дорооболорун! Бу Амматтан алааска олорор Артемий Васильевич. Истэбит. Мен кирес хадьаайыга бара сылдьыбытым, Мэҥэ Алдаҥҥа эмиэ сылдьыбытым, таарыйа. Ой, наһаа үчүгэй. Ити билисибиэтинэн бара сылдьыбытым Амматтан. Тыы! Селамятниковтарга тиийэ сылдьыбытым, ол кыыстарын Ээ, Э, ханнык кыыһы? Это мисс Якутия красавица кыыһы да? Аа, Э, ол кириэс хадьаайы. Ты. Мин аара көрсүбүт дьоммун онно барытын кэпсээбитим бу экологиябыт алдьатан эрэр. Э. Биһиэхэ Бүтүн Россия үрдүгэр мин коммунизмҥа барыахпытын наада. Сөп биһиэхэ махтанабыт. Махтал. Дьэ бэйэтин кэмигэр билисипиэтинэн. Дьэ, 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 билисипиэтинэн тиийэр Кэм тэйиччи буолуо, 400 километр быһыылаах буолбат да бу Дьокуускайта. Ону ханаан Маттан кэлэр буллаана Өссө истэбит. Дорообо. Алло. Дорообо истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хэтте бииргэ төрөөбүт уолаттартан сиэн дуу, ким эмэ үчүгэй үтүүһүт дуу, эл туох булчут дуу уол баар диэн. Бииргэ төрөөбүт быраатым эһиги кириэс халдьаайга отуттан тахха суолуламмын суох буолбута. Онон дээн интириэһиргиибин. Өйдөөтүбүт эйигин баһылай. Наһаа үчүгэй боппуруос. Хэтте уол хэттиэн булчуттарбыт. Боростуой кыра булчуттарбыт. Саабытын дүкпүтүнэ сылдьабыт кус куобах. Улахан булка улаханнык сылдьыбатахпыт. Ол гынан баран бэргэнник ытарын ыйытааччылар. И уолаттарга биир оҕо бэриллибитэ туһуох дии. Онно маннык холобуру кэсиэх сөп. Убайым Николай Федорович аҕабытын кытта бииргэ оҕо сылдьан оттуур. Кыра оҕо. Начальный класс буоллу. Ону Алдан өрүс эбэбитин мас тыынан эндэн долгуҥҥа туораан истэхтэринэ биэрэктэрэ сүүсчэкэ метр хаалбытын биэрэккэ долгун быыһыгар сүтэ-сүтэ көстөр биир чуккуй уста сылдьар үһү. Чыккымай кус. Ол төбөтө диэн быычкаайык. Ону булана тыҥыра хаҕа буоллаай. Ол уста сылдьарын көрөн уол кус-кус сылдьар дьаман аҕатын бил токун тодукканы ыламма ыппыт. Онтото мас тыыманы үллөҥнүү олорор, ол онно олорно ытар, онно куһа көппөт. Онтон биэркэ тахаммын көрбүттэр төбөтүн быһа таҥас. Тыы, онноҕор оннук тыыга олорон дьэ. Ол снайпер диэбэппин гына дьэ оннук түгэннэр Бэргэн ытааччы буоллаҕа дии. Кэм утумнаннаҕа дии. Ыйытыгыт иһин махтал. Наталья Николаевна, оттон эһиэхэ дьэ. Аха, ту уопсайынан Мэҥалдан биллэр дьоно, көстөр дьоно диэн биһиги тумус туттар уруйааччылаахпыт. Егор Немохов. Егор Немохов, да, бу хатыртаҕата киними хаҥа кинигэтэ тахсыбыта. Аха, кини аатын үйэтитэн музей, оскуола кини аатын сүгэр, бииргэ төрөөбүт балтылара билигин Мэҥалдаҥҥа олороллор, аха, учууталлар. Онтон учуонайдарбыт Тым быйыл наука сылынан сибээстээн биһи учуонайдарбыт кимнээҕэ диир буоллахха, республикаҕа киэҥник биллэр экономист, тыа хаһаайыстыбатыгар, норуот хаһаайыстыбатыгар бэйэтэ кылаатын киллэрбит Василий Романович Дарбасов буолар. Кини эмиэ хомуйуох иһин бу туртаҕата суох буолбута кэбиттэн. Онто учуонайдар элбэхтэр. Бу кыра дэриэбинэттэн учуонайдар элбэхтэр. Дьэ, ити туһунан биһи кэпсэтиэхпит. Ханнык учуонайдар баалларын биһиэхэ ыйытыы кэллэ диэн этэллэр. Ол кэнниттэн салгыахпыт дорообо. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Барыгытын эҕэрдэлиибин. Махтал. Бу үчүгэй көрсүһүү буола турар. Мин була бу Дьокуускай куоракка хатыҥчы туоннан билээбитим. Онно алты оскуолаҕа нуучча оскуолатыгар үлэлиһдьэн Дмитрий Кустуров снайпер Кулаковтан Улуу улуу снайпер снайпер без промаха диэн кинигэни булан ааҕан бараммын ырытаммын оҕолорго кэпсиир буолбутум. Уонна өссө аһаҕас уруок тэрийбитим. Онно буоллаана билигин маршал Баграмян эппит этэ дии. Так, выдающийся снайпер земли российской Федор Охлопков диэн. Уонна буоллаана немецтэр билбиттэр немец командована диэтэ уонна хас эрэ ол хаччыга ким өлөрбүт киһиэхэ наҕараада анаабыттар. Үс тыһыынча марка. Уонна самолетунан листокка быраҕаттыыллар этэ. Бо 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 вот. Онон ити бу Сантаева диэммин аха. Биһиэхэ махтанабыт ити курдук дьэ. Спасибо, махтал. Бу биһи улуукан дьоннорбутун оҕолорго итини үөрэтэ сылдьарын наһаа булбатта. Хаалларыахха наада. Ити Багремяны кытта Жуков эмиэ эппитэ баар диэн. Жуков буолбата үс маршал эппитэ. Улуу? Улуу буойун диэн Улуу буойун уонна снайпер. Кинигэбит атоннук буолбута. Уонна великий снайпер земли российской диэн. Бу туһунан биһиги салгыы реклама кэнниттэн өссө кэпсэтиэхпит. Биһини кытта бииргэ буолуҥ. Биһиги Томпо улууһун билиилээх дьонун итиэннэ улуус ситиһиитин билиҥҥи олоҕун туһунан кэпсиир эһиэхэ билиһиннэрэр эфирбитигэр студиябытыгар өссө саҥа ыалдьыттанныбыт. Билсэн кэбиһиҥ бу Артем Егоров буолар. Артем Егоров иннигэр дьэ бүгүн араас өҥнөөх кубик рубиктары эһиги көрөҕүт. Бу кустук сэттэ өҥүн санатар. Дьэ бу кубиктарынан Артем билигин аҕыйах сөкүүндэһигэр төһө табыгастаахтык уонна түргэнник хомуйарын билиэхпит. Оттон бу тугу кытта сибээстээҕэ диир буоллахха, бүгүн биһиги студиябытыгар дьита Анастасия Зотова Дьокуускай куоракка оҕону сайыннарар анал маҕаһыыннаах, онно бу көрөргө курдук араас бу курдук кубик рубиктар бааллар. Кинилэри дьэ хомуйан түргэнник оҕо табыгастаахтык тарбаҕын имитэригэр уонна өйүнэн толкуйдуругар Настя улахан оруоллаах томпо кыһа. Настя арааһа бу маннык оонньуургун күрэхтэһиилэргин дойдугар эмиэ ыытарыҥ булу? Ыытан аһа 2019 сыллаахха Саһыл нэһилиэгэр улуусной ыһыах буолбута. Онно бараммыт биһиги бу Артемнун, Артем биһиэхэ көмөлөһөөччүбүт, тэрийсээччибит буолар. Аха, 11 кылааска ырылыйыга үөрэнэр манна куоракка. Сахалыы хаҥараҕын Артем? Саҥарар. Уонна икки декелээх кубикка бастыҥ чемпион республика киэнэ. Биһиги манна дьарыктаммыт федерация буолабыт, российскай спидкубин киэнэ республиканы представляйдыыбыт уонна улахан международный уровеннаах күрэхтэһиилэри манна куоракка ыытан турабыт. Үс сүүстэн тахха кыттыылаах участниктаах барыта оскуола оҕолоро, уолаттар үксэ. Аха. Ол онно результаттара барыта международный сеткаҕа американскай туохха киирэр. Олус үчүгэй. Дьэ, Артемтан бэйэтиттэн ыйытыахха хайдах бастаан дьарыктаммыккын Артем манна? Бастаан дьоннорум саҥа дьылга просто баа кубик бэлэхтээбиттэр, онно интириэһиргээн хомуйан көрбүтүм. Онно хөбүлээн көрбүтүм, үлэһэн решил түргэн соҕустук дьарыктыырга. Аха, дьарыктыырга. Бу эйиэхэ тугу биэрэрий? Бу маннык дьарык дьэ. А то в первую очередь это элбэх знакомый. Элбэх киһи кытта билсэҕин. Билсистим. А так пространственное мышление очень хорошо это развивается. Память үчүгэй буолар. Билигин мин микрофоммун арый тэйитиим. Тоҕо диэтэххэ билигин дьэ биһиги аһаҕас эфиргэ Артем бу кубик Рубигы төһө түргэнник хомуйарый? Бириэмэтин ким эрэ манна араха көрөрө булу бээтигэр баар. Бу специальный таймер бар, бириэмэни көрдөрөр. Дьэрэ. На мана хайда букуйахта вообще хайдах баар. Хайда баарарны мутуйан биэрэбин. Дьэ бу өҥнөөх кубик Рубигы биһи санатабыт Томпоттон төрүттээх, Саһылтан төрүттээх урбаанньыт Анастасия Зотова анал бу саха оҕото сайыннын уоннаттан тарбаҕын имигэһин төһө билэргэ, ону сайыннарарга ис хоһоонноох бу курдук кубик Рубиктарынан дьарыктанар атыыга уонна дьэ оҕолор маны төһө уһуннук хомуйалларын биһиги билигин Артем Егоров холобуругар көрүөхпүт. Ити мин боростой баҕайы оҥордум быһыылаах. Чэ буоллун. Бастаан бараларыгар тох бириэми береллер. 15 секунда на то, чтобы тох көрөҕүн типа хайдах начинайдыргын диэби күлдүлэр. Чэ, мин эмиэ көрүм. Ыарахан оҕостук оҥорбуппун быһыылаах. Антон уже Артем хайыы өйдөөтө хайдах оҥоһуллуохтааҕын? Илигин уран баран тох ытахха уже бириэмэ таймера барар диэбит курдук. Ага. Раз, два, три. Бириэмэ барда. Бары тарбахтары барыта илиилэр эбит. Корой корон корой алдараа тарбахтарын кытта эргитэр. Дьэ, Артем бу курдук хомуйар мин киниэхэ. Бүттэ. Дьэ, бүттэ. 14 секунда. Таймеригэр 14 секунда бу курдук Артем Егоров кубик Рубигы хомуйан бүтэрдэ. Анастасияттан бу арааһа дьарыккын оттон саһылгар эмиэ күрэхтэһии курдук оҥороргор оҕолор кытыннахтара буолар. Аха, отуттан тахсаҕа кыттыбыта. Аха, Хандыгаттан, Мэҥалдантан, Саһылтан бары кэлбиттэрэ. Аха, оҕолор. Ол кэлэннэр, олох ити оҕолор бары бэйэлэрэ дьиэлэригэр аха, дьарыктананнар, бэйэлэрэ баҕаран тураннар. Аха, киһи онтон наһаа үөрэнэр. Үөрэр. Олус үчүгэй, биһиэхэ өссө ыйытыылар киирэллэр дорообо. Алло. Истэбит. Алло. Истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Саҥар эрэ баһаалыста истэбит. Аха. Альбина, мин бу хаһан даҕаны олох араадьыйаҕа да, телевизорга да тахсыбатах киһи эрийэбин. Истэбит. Хаҥалас улууһун Тиит Арыытыттан Валентина Дмитриевна Васильева диэммин. Дорообо. Ону мааҕын саҕаланыаҕыттан наһаа долгуйан көрөн олоробун. Тоҕо диэтэххэ, биэһэн сылтан ордук сыл 69 сыллаахха Бүлүү педучилищетын бүтэрэн бараммын сүүрбэ аастаах кыыс Томпоҕо Кириэс Халдьаайыга тиийбитим. Ону интернакка воспитателинэн үлээбитим уонна наар солбуйар этим. Оти Роман Федоровиһы оскуолаҕа үөрэннэрин оло үөрэппит буолуохтаахпын. Сашаны, Нютаны, Машаны, Уляны, Ильяны олох барыларын. Онон наһаа долгуйаммын бу эрийэрбэр тиийдим. Дьэ, молодец. Аха, Роман Федорович улахан дорообо. Дорообо. Уонна убайгыт Иван эти бот, Иван Федорович. Иван Федорович. Он эмиэ наһаа чугастык билсэр этим, табаарыстаһар этибит. Аны дьүөгэм буоллаҕына Мэҥэ Алдаҥҥа үлэлии барбыта Антонина Егоровна Колодезникова. Өр сыл учуталлаан. Мин бу дойдубар кэлэммин кэнники учууталлаан 46 сыл учууталлааммын билигин сынньалаҥҥа олоробун. Ааһа уонна улахан ситиһиилэрдээхпин. Ол ситиһиим Кириэс Халдьаайы орто оскуолатыттан саҕаламмыта. Чэ, үчүгэй. Махтал, үчүгэйкээн үтүө өйдөбүлгэр эйиэхэ махтанабыт ытыктабыллаах Валентина Андитовна Васильеваҕа Кириэс Халдьаайыттан саҕалаабытыҥ диэтэ. Кириэс Халдьаайыга оттон үлэлэрин Биһиги саҕалаабыт дьон учууталбыт, герой. биһигини барыбытын үөрэппит учууталбыт. Чэ, Бары үчүгэй. биһи биирдии сылынан разницалаах уончоҕо. Наһаа үчүгэй Отто дьэ эһиэхэ Наталья Николаевна Ити ровно учуонайдарбытыгар туттаан турабыт. Ити бастаан ити Хаҥаластан эрийбит сонокка эбэн биэриэххэ да ити Антонина Егоровна Колодезникованы билэбин диэтэ дии. Аха кини ол биһиэхэ кийиит кинилэр аҕалара Петр Петрович Колодезников ити музыкальнай школаны төрүттээбит наһаа үчүгэй талааннаах баянист этэ. Сеп кини оҕолоро билигин бары музыканнар. Улахан уола Михаил Табаҕа музыкальнай школатыгар үлэлиир, онтон Егор буллаҕына бу театр оперын опера балет театрын артыыһа Егор биллэр көс Колодезников диэн ити Да, кини дуо? ити Мэҥалдан. Аха, онон ити музыкальнай били ырыа куттаах Дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн буолаллар. Аха. Онтон учуонайдарбытыгар ахтан санаан астахха буллаҕына ити биллэн турар биир сиртэн били урут Сэбиэскэй былаас иннинэ буллаҕына үс колхоз олордохторо дии сырдаабыт Мэҥалдан кэнники тэриллэр була дии уонна Дабаччыма диэн. Ити Дабаччыма диэн сиртэн Мэҥалдан үгүс учуонай итиһиттэн тахсар. Сем аха ити Дарбасовтар, Николай Степанович Николаев ити бу кинигэни оҥорбут, кини нар куруутун үлэлэһэр, били Томпо улууһун, нэһилиэктэр историяларын үөрэтэн бу эдэр ыччакка хаалларар наһаа үчүгэй кинигэлэр суруйар. Сем архыып документтара олоҕуран. Аха, онтон эдэр учуонайдарбытын ахтан санаан аастахха буллаҕына Лидия Сырмятникова, филологическай наука кандидата, Александр Захаров, мастардыһыы кини педагогическай наука кандидата, Петр Тарасов, билигин туох физическай кафедра кафедра твердого тела диэн, аха, онно заведующийынан үлэлии олорор. Итинник туох били Оҕолорбут диэххэ, чалҕай ыччаттарбыт элбэхтэр. Сөп. Өссө биир бу улуус киэн туттар киһитэ уонна оттон ити биллиилээх суруйааччы, суруналыыс быһыытынан Анастасия Сыромятникованы биһааттыр буоллахпыт. Кини Кириэс Халдьаайы буоллаҕа дии. Кини Кириэс Халдьаайы. Уонна Кириэс Халдьаайыга ол Анастасия Сыромятникованы республика олохтоохторо бары билэллэр. Ону таһынан республика олохтоохторо бары билэллэр. Даадар диэн Петр Бенинна уруйааччы эмиэ Винокуров Быйыл Ону таһынан биһиэхэ ити этэн таһаарбыттарын курдук Дмитрий Васильевич Кустуров, журналист, кини былана биһи аҕабытын герой оҥорбут киһи диэтэххэ сыыһа буолуо суоҕа, тоҕо диэтэххэ биһи аҕабыт төрдүн сыллаахха геройга түһэринэн баран ылбакка хаалбыта. Ону кэнники кини докумуонун барытын бастанабигинэн архивка Москваҕа 60 сыллаах қаллады. 65 Онно барытын бастанабигинэн онно киирэн туруорсан хайан обком партия барыта үлэлээһиннэр ол иһин биһиги герой буолбута. Уонна дикини этэн турар ээ. Суруналыыстыкаҕа мин аҥардас төрдүн чаһылы бу сэрии кэмигэр бэйэлэрин наҕараадаларын ылбатах биир дойдулаахтарым ааттарын үйэтитиигэ үлэлэстим диэн. Онон кини бу судаарственный Дмитрий премия Васильевич лауреата Кустура буолбута. билигин баар, мин бастаан бэссиэһэбин, ыдьыабыт, кини тоҕуон үһүс сааһырдьа. Кыскаарын ууларан эрэрде. Борис, Борис Павлов, да, эти журналисты. Борис Павлов, да. Хурияччыбыт. Егор Старостин диэн поэппыт Чакыря сылдьайын наһаа элбэх Томполов сен наһаа баай Ефим Степанов Егор Старостин сиэн Егор кынат Старостин сиэн кынат Баягантай диэн хуруйааччы. Саһылтан Тарабукин Роман Романович. Тарабукин Роман Романович биллиилээх киһи учуутал педагог. Культура Культура сиэн итиэттибит. Дьэ итинник дьон ыччакка бу биэрэр оруоллара тугуй? Мекурдярев диэн Лаврентий диэн эмиэ үҥкүүһүт киһи кини аатынан бэйэни музыкальнай оскуолабыт оннук. Ити ыйытыы биэрдим дии. Эһиги санааҕытын истиэххитин баҕарабын. Бу маннык биллиилээх дьон тугу биэрэллэрий дьоҥҥо ыччакка? Итинник элбэх дьон ааттыахха биһи эфирбит бүтэн эрэринэн сибээстээн уопсай идиэйэбитин этиэххэйин. Онтон биллэн турар итинник дьоннор биһиги киэн туттабыт. Киэн туттабыт. Биллэн турар итинник кэрэ айылҕабыт да биллэн турар үөрэммит оскуолабыт, учууталларбыт нэһилиэк били уопсай тыына хас биирдии ону үлэлээбит салайааччы маннык оруоллаах. Аха. Уонна онтон билэн турар өссө даҕаны ыччаттар тахса туруохтара. Томпо долууһуттан, бу кыракый нэһилиэктэртэн даҕаны холобур улахан салайааччыларбыт игин элбэхтэр. Биһиги ону эмиэ холобур бүгүн ахтан аһаан астахпытына Алексей Зосимович Колодезников, да, ити Стручков, аха, Константин Борисов ыччат министринэн үлэлээбитэ. Ол иһин Кинилэртэн үөрэнэн бараммыт, кинилэр холобурдарыгар олохпутун тэҥнии сатыыбыт, кинилэри батыһабыт. Ону таһынан бу бэйэбит эрэ батыһар буолбатахпыт, кэнэҕэски ыччакка маннык буолуҥ диэн премьер туруорабыт. Уонна бүгүн бу студияҕа илдьэ кэлбит Томпо улууһун туһунан кэпсиир үчүгэйкээн кинигэлэр. Бу буолар дьэ ыччакка улуус киэн туттутун иҥэрэр үтүөкэннээх сана. Дьэ, өссө туох анаалар баалларый? Оскуолаҕытын кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ, нэһилиэккитин кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ дойдугутугар, баһаалыста Анастасия Захаровна. Мин мааҕын ити Фролкиннар тустарынан эппитим. Онтон салгыы этиэхпин баҕарабын. Ийэлэрэ республика талбар хотуна буолбута. Ити ынырык күстээх Татьяна Ворогушина. Быйыл эмиэ толбор хотун крест хозяин. Уонна былырын пауэрлифтинга аан дойду чемпиона буолан кэллэ биһи дэриэбинэбититтэн Скорбыкин Александр Михайлович. Аан дойду кенигер. Кини булан ол Хеттон саастаах. Юбилейдары жер оскола чемпион сыла. Биһиэхэ кини өссө өр сыл дэриэбинэбитигэр саһылга глава этэ. Олох киэн туттабыт. Бу курдук Томпо улууһуттан Саха сиригэр биллиилээх дьон аата үгүс. Бүгүн кинилэр үтүө ааттарын бүгүҥҥү ыччат салгыыр. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар кэлбит дьоммут ити үтүө мэктиэтэ буолан эһиэхэ элбэхтэн аҕыйах холобуру кэпсээтилэр. Ол эрэн биһиги Сахабыт сирэ киэн туттуутугар Томпо улууһа биир улахан миэстэни ылан аата өссө даҕаны аар-саарга аатыра турдун. Эфиргэ көрсүөххэ диэри Альбина Тарабукина биэриини ыыттым. Этэҥҥэ буолуҥ.